Meunyoe Abu Hanifah mandum ju. Hanjeuet cok hujah. Boh mafhum lakab, boh mafhum sifeut, geuingkar. Arti jih hana geukheun ia nyan Abu Hanifah dengan sesuatu daripada segala mafhum-mafhum mukhalafah. Walau kheun ia pada maskut seubalik, walau berkata ia sabit pada maskut dengan seubalik huköm mantok itu, maka karena urusan nyang laén, karena amar nyang laén. Nah, urusan nyang laén. Memang lé Abu Hanifah geupeugah huköm bak maskut seubalik mantok, tapi seubalik jih kon gara-gara ata nyang geupahami daripada mantok. Tapi karena na perintah nyang laén atau urusan nyang laén, dalil nyang laén lah. Nah, maksud wajéb zakeuet bak saimah maklufah hana wajéb zakeuet. Nyan hana wajéb zakeuet maklufah kon ata nyang geumuphom, kon ata nyang geucok hujah bak mafhum mukhalafah kon. Tapi karena na urusan nyang laén. Sebagaimana barang pada teunafi zakeuet daripada maklufah. Qalal asal, berkata ia Abu Hanifah, bermula asal itu adam zakeuet lé phon. Zakeuet phon hana wajéb. Dudoe kana hadis wajéb bak saimah. Ha. Waradat wa waradanan. Dan datang ianya zakeuet pada saimah, maka keukailah maklufah di ateueh asal. Nyan ban cara nyan. Nyan ban cara cok huköm. Kon ata nyang hasil daripada dalil mafhum mukhalafah. Kembali kepada asal lah. Zakeuet asal hana wajéb lé. Dudoe kan kheun Nabi ka wajéb bak saimah. Berarti hana wajéb bak maklufah kan gara-gara mafhum hadis nyan kan. Peusit kembali kepada asal. Nyan Abu Hanifah. Dan geuingkar akan mandum oleh saboh kaum pada khabar. Nah, meunyoe khabariyah na kaum nyang geuingkar, hanjeuet cok. Meunyoe insya'iyah tu na beda bacut kan. Nyang ka geupeugah lé ilong nyan. Khabar. Seumpama. Khabariyah. Ha, seumpama fi Syam. Fi Syam al-ghanamu saimah kan. Lam nanggroe Syam na ghanam saimah, nyang khabar. Ha? Lam nanggroe Syam na ureuëng nyang kheun, lam nanggroe Syam na ghanam saimah. Nyan hanjeuet mafhum mukhalafah. Maka hana teunafi maklufah daripada nanggroe Syam. Bèk cok huköm mukhalafah inan. Lam nanggroe Syam na ghanam saimah. Berarti lam nanggroe Syam hana ghanam maklufah, hanjeuet nyan. Hah? Nyan meunyoe peundapat saboh kaum, ah. Meunyoe saboh kaum, meunyoe bak khabar, meunyoe bak khabar hana berlaku huköm mukhalafah. Pakon? Karena bahasa khabar, baginya khabar itu khariji. Khabar nyan peugah ata nyang keujadian, nyang teujadi. Nyang kheun khabar kan peugah nyang teujadi, khabar beutôi nyoe. Ha? Man watèe kheun peugah nyang teujadi, nyang teujadi cukôp jai dum. Maka jeuet tapeukhabar seubahagian sagai. Lam nanggroe Syam adalah na ghanam saimah. Kon berarti nyang keuneuk peunafi maklufah, hana peureulèe peugah maklufah. Ha, jadi yang namanya khabar itu khariji. Karena khabar khariji jeuet peukhabar dengan ba'at. Maka watèe tapeukhabar dengan ba'at, hana ta'yin lah kait padanya untuk nafi. Ya, kait saimah kon untuk peunafi maklufah. Dengan seubalik insya. Ha, insya'iyah. Dengan seubalik insya. Zaku anil ghanam saimah. Boh zakeuet olehmu daripada ghanam sa'imah. Boh zakeuet olehmu daripada ghanam sa'imah. Nyan beutôi. Untuk geupeuteubiet hana payah boh zakeuet ghanam ma'lufah. Dan barang pada maknanya insya daripada barang yang terdahulu. Maka yang namanya insya hana khariji baginya. Gohlom na nyang ka keujadian jih. Yang namanya insya kan hasil kejadian dengan lafaz, ya. Ma yahsulul madlulu bihi, ya. Maka hana faedah bagi geujak kait pada insya keucuali cit untuk peunafi. Geujak kait sa'imah bak insya'iyah cit untuk peunafi wajéb zakeuet bak ma'lufah. Ha? Dan geuingkar akan mandum lom lé Syekh Imam, takheun Syekh Imam Walid Musaneh Teungku, Taqiyuddin, fi ghairi syar'i, pada yang bukan syar'i, daripada kalam-kalam musannifin dan kalam-kalam ureuëng nyang wakaf. Karena ghalabah tuwoe di ateueh mereka itu, dengan sebaliknya kalam syarak daripada kalam Allah dan Rasul, nyan hana tuwoe. Yang menyampaikan Rasul daripadanya Allah, karena Allah itu hana gaib sesuatu. Nyoe meunyoe pendapat nyoe beda nyoe. Meunyoe kalam-kalam ureuëng wakaf nyan watée kait nyan kan berarti untuk peunafi nyang hana kait. Nyoe wakaf lôn keu pulan bin pulan. Nyan kan berarti hana keuneuk bi keu ureuëng nyang laén kan. Nyoe wakaf lôn keu ureuëng-ureuëng nyang tem beuet kan berarti hana geupeunafi keu nyang laén kan. Ha. Nyan pendapat nyan tapi. Ha? Pendapat nyan berarti meunyoe kalam-kalam Allah ngon kalam Rasul nyan hana geuingkar mafhum mukhalafah. Tapi meunyoe kalam ureuëng laén nyan geuingkar, karena ureuëng laén kadang tuwoe geuseubut. Hana habéh geuseubut. Ha? Lagée ureuëng khauri keu aneuk yatim, nyoe lôn khauri keu aneuk yatim. Hana mungken keu aneuk yatim tok, ureuëng jaga aneuk yatim pajoh cit. Nyoe khauri keu aneuk yatim tu, gajôh rantang keu aneuk yatim di rumoh saboh rantang, habéh ho mé boh. Ha? Ya kah? Habéh boh. Watée geutagun, watée geutagun, yue rasa bak aneuk yatim jih miteupeue tan. Peue mangat peue hana. Hanjeuet baju. Sabab nyang khauri keu aneuk yatim bangai. Ka nyan surah. Ha? Berlaku ureuëng nyang magun geurasa cit, bék meunyoe tan aneuk yatim duek thok. Meumasen treuk. Pajoh cit mam bék geujak putroe pruet inan. Pajoh cit rasa hana peue, walaupun geukheun kalam aneuk yatim keudeh. Beulaku di ateueh ureuëng. Nanti puwoe mé rantang bak rumoh aneuk yatim, ka tameukaô nyoe pajoh aneuk yatim. Mé habéh hôi mé. Jak jok aneuk yatim laén, hai cah na teutoh mita. Soe cit na kak ih, na adoe ih, nyang ka balek, na mak ih. Bah pajoh keudeh nyan. Ha? Bék geujak peugah mak uma nyoe keu aneuk yatim geujok, hana pajoh-pajoh lôn, ka keuh brok jeuet. Ék kab agama nyan, ha kah? Nah, nyan nyoe ka meurumpok nyang pao. Karena kadang meunyoe ureuëng nyang meunazar meunoe, ureuëng kheun meunoe, khauri keu aneuk yatim, habéh kheun. Nyoe khauri keu aneuk yatim nyang leubeh pajoh mak ih. Habéh kheun nyan. Karena gaéb nyan han teupeue soe-soe rumoh. Ha? Nyoe khauri keu aneuk yatim kaméng nyoe. Eunteuk meunyoe ureuëng magun beugeurasa. Hai ka peugah droe keunan na. Hék that ureuëng niet. Ha? Jeuet nyan surah. Hai ka bak keuh. Bak keuh bék pajoh-pajoh beudia. Meunyoe peugah khauri keu aneuk yatim nyan, bék thok-thok ju. Ureuëng magun pih bék thok, ata bak aweuek pih payah kreh. Ha? Ha? Leuh, leuh, ka magun keudroe keu aneuk yatim ka woe ju. Ka keuh hai rupa pajoh. Ha? Ni na, ni nyan tu lah. Bak kanat meunan cit, ha? Nyang bék peue nyang keuneuk peugah inan, nyang bék jeuet keu peunyeubab hana troh aneuk yatim gara-gara tanyoe pajoh. Le tanyoe pajoh aneuk yatim. Ha? Nyan nyang beureumasalah. Ha? Awai tapajoh keu tanyoe lé, barô pajoh keu aneuk yatim. Nyan nyang bék. Sabab ata nyan khauri keu aneuk yatim. Jadi, nyoe kali pajoh lé aneuk yatim. Tayue po lom, lé pajoh tayue po lom, hai po lé. Ha? Bèk sampai ureueng jaga aneuk yatim keu lé mak, mak nyang rumoh. Rantang. Hai lé kheun pajoh ju babé. Sak babé, maté. Lé buet tabi bu beuseunang maté aneuk yatim. Aneh. Jadi teutap lagèe nyan jih, teutap saboh-saboh huköm nyang ka warid nyan teutap na hajat, na darurah. Ha? Teutap jih harôh kombinasi ngon ata nyang laén, bèk mubazir. Bèk peugah hareuem. Bak-bak sa hareuem. Nyan meutuah saleh that bangai. Ma jih baju-baju aneuk yatim. Peusit boh. Boh hana hareuem, begitu boh ka hareuem. Lagèe pajoh hareuta aneuk yatim hanjeuet, tot jeuet. Hah? Hai, geupajoh hanjeuet nyan, geuboh jeuet. Mangka bangai. Jeuet nyan surah. Mangka hai ka lé ulèe kan. Jak jok bu saboh rantang keu aneuk yatim geuniet. Troh keudéh aneuk yatim habéh ho tamé. Jak paksa nyoe jak mé bak aneuk yatim laén lom, hana soe buet tu nyang ka mat raya. Saboh rantang bu. Boh manok tinggai saboh. Ho tamé taboh. Ipajoh kaméng jeuet. Mungken nyan han kah? Maka jih surah kitab ka lagèe nyan jih, ka lagèe meutuléh ju. Jadi teutap na jih, na kombinasi jih. Ha? Ho keumbali. Guru. Putra nyang maksud lé ureueng kheun nyan, geuneuk putroe aneuk yatim. Kon geuneuk peusak sampai maté, beusabé saboh rantang. Babeh bu-bu bèk tinggai meusineuk. Maté saboh rantang bu, pruet jih minoe. Ha? Nyan mungken lagèe nyan. Makajih nyoe ka paih meurumpok. Jadi meunyoe kalam ureueng laén jih na gaéb, na zuhul. Habéh seubut, hai seubut le that. Ha? Kheun nyoe kaméng saboh lôn khauri keu aneuk yatim nyan. Mungken bèk geurasa lé ureueng magun. Sabab ureueng magun nyan keu aneuk yatim, kecuali imagun lé aneuk yatim. Baru jih rasa. Atau tayue rasa bak aneuk yatim, hana jiteupeue jih. Tabeue mantong hana jiteupeue paih peugah. Hah? Ka mungken kan? Jeuet geucok saboh sendok geurasa, ha? Geucok eungkôt tieng padum krek geurasa. Nyan bèk tapeugah, nyan hareuem huköm jih. Fawailul lil ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma. Ada tarék ayat nyan nyoe. Lheueh buet ya ureueng magun mina. Teutap peuduek surah nyoe, surah saleh. Ya ureueng magun. Nyoe keu sama ngon aneuk yatim roh na jadi. Lheueh buet aneuk yatim deuk treuk kaméng tok payah pajoh. Hana tagun. Payah pajoh kaméng hana payah magun. Dalam surah payah wét-wét surah jih, hanya saleh. Nyan saleh bangai ujong. Di surah kita hanya saleh, hanya saleh bangai. Nyan saleh kita hanya saleh. Jameun almarhum Abu Lôn Ibong na. Ija asèe ateueh nyan na. Ateueh trai. Abu Lôn Ibong. Ka keuh geujak peusuci lé Abu Lôn Ibong. Geujak peusuci. Geujak plè ié tujoh goe. Kheun lé Abon. Hai Teungku Simpang, neupeusuci sampai trok keudeh u Camrak. Maté bak jalan peusuci. Hana jadi peusuci lé. Ka keuh neupeusuci sampai trok u Camrak keudeh. Dari Mudi u Camrak keudeh jeuet peusuci keudeh. Bapak nyang 10 asai peusuci meunum ju keudeh. Hai meunoe tapiké keu saleh, ya. Aduh. Aduh. Sama ada ikut trai jalan tin. Hah? Iya. Malah kiban surah, oh. Nyan cerita. Ha. Misalnya plueng-plueng asai nan tu. Saleh dia udah suci nyan. Enan dah suci. Ya, keudeh u Camane hana suci. Suci sampai trok u Camane keudeh. Pak nyang na tapak asai eu tengok. Mana nah ya? Jalan meudebu nyang ka keunong na jih pungah kah? Nam dah pungah apa suci. Ha? Nang yue aloh tu keunan. Payah pakai teropong lompat jih. Payah otopsi lom. Otopsi jalan. Waduh, bekas-bekas teh. Nyan piké lé ureueng kok saleh nyan. Nyan kalau lé ureueng pong ma saleh that nyan. Nyan nak geujak bak asèe plueng rumoh nyan, nyan geuleh geutanyong. Geu sikrek-krek saleh that nyan. Payah kau bangai, hana trek ka stres nyan. Hai, habéh-habéh suci ka. Lheueh tapeusuci ka ipa teuh fa teuh. Ipa tanoh fa ka peusuci fa lom. Watèe keuneuk cok ié peusuci fa keuh, ka keunong nyan peusuci lom maté ujong. Ka jeuet hana putôh surah. Nyan jeuet. Nyan jeuet. Surah nyan jeuet saleh. Ha, ureueng jeuet saleh, surah pih saleh. Ureueng saleh. Allah. Hai, ma jadi nyoe kiang ini hana. Kok ié meunan. Tam nyoe bak lôn meunan. Mang tuléh hana. Ha? Tuléh hana. Nyang na tuléh mita kasa ka yatim, ka yatim jok. Hana ka tuléh kitab. Ha? Peue keu lagèe nyan surah saleh. Ha. Hana tinggai-tinggai bak weuek, payah kreh. Dia buet ada kreh, ka krak keunan lam. Ha? Na incin-incin ni yatim baju hanjeuet anda syah nyan, ya'kulu amwalal yatama zulman. Bah-bah harta aneuk yatim kira. Pusit sawit babeh. Ya. Maté dia. Gob bèk tateurimong nyoe. Ha? Gob bèk tateurimong. Hai, sang meunan ka keuh, meunyoe kon ka keuh nama yue keudroe. Kena ureueng khauri keu aneuk yatim, bèk pajoh. Bèk pajoh-pajoh. Bèk pajoh-pajoh, bèk rasa-rasa saleh ju. Magun ju. Ha? Ha? Nyan meunan si pruet-pruet bèk boh-boh dan yatim sabab. Nah, nyan peugléh beugöt. Ini nak mungkin. Ha? Buka. Dan geuingkar lé Imam Haramain akan sifeuet la tunasibul hukma, nyang hana munasabat ianya sifeuet akan huköm. Seperti bahwa geukheun lé syarek pada ghanam afri, kaméng nyang keulabée, leubeh le putéh ngon mirah teungku. Ibeudôh warna putéh nyang afri nyan. Nyan ka nyoe kait kaméng nyang keulabée. Nyang keulabée kheun le putéh keulabée, ya. Ya. Kaméng nyang le putéh ngon mirah. Kaméng jih warna bulée mirah tapi le putéh bak nyan jih. Leubeh dih putéh. Ha. Nyan kaméng nyang afri nyan zakeuet. Jadi lé Imam Haramain jak seubut afri keu wajéb zakeuet nyoe hana munasabat ngon huköm. Tapi meunyoe saimah na munasabat. Meunyoe saimah kan hana le habéh biaya, maka jih wajéb teubiet zakeuet. Jadi antara saimah, antara wasaf saimah deungon zakeuet nyoe na munasabat kheun. Ya kan? Na munasabat. Tapi antara bulée lagak ngon zakeuet peue urusan? Hana munasabat. Nyan meunyoe kheun Imam Haramain, meunyoe sifeuet nyan hana munasabat ngon huköm, nyan hana jeuet cok huköm mukhalafah. Nyan Imam Haramain. Maksud, pakon hareuem jieb arak, maksud ilat? Karena mabök, munasabat. Mabök sabab peugadôh akai. Nyoe pakon hareuem jieb arak? Arak nyang ipasoe lam glah hareuem. Meunyoe bak kaca hana hareuem. Nyan hana munasabat. Peue beda mai pasoe lam glah ngon pasoe lam kaca? Nyan teukeudi na wasaf arak nyang dipasoe lam kaca, tapeugah. Nyan nyang wasaf dipasoe lam kaca nyan, nyan hana munasabat, ha? Arak nyang kreueh tapeugah. Meunyoe arak nyang kreueh hana hareuem. Nyan arak nyang leumeh hareuem, hana urusan. Jadi seubut kreueh nyan bak arak nyan hanjeuet cok huköm mukhalafah. Karena wasaf nyan hana munasabat bagi huköm. Bukan? Nyan kheun Imam Haramain. Nyan likot beuh beurangkapeue jeuet, hana urusan tanyoe. Tanyoe hana tateupeue munasabat. Fahiya fi makna laqab. Maka bermula dianya sifeuet nyang hana munasabat deungon huköm, nyan saban lagée keududukan laqab jih. Lagée mafhum laqab likot, lagée makna laqab. Nyoe na ukeue ko. Deungon seubalek nyang munasabat. Meunyoe sifeuet munasabat, lagée som. Som nyan adalah meurabe keudroe kaméng. Pakon meunyoe rabe keudroe wajéb zakeuet? Karena phui ongkoh meurabe, ongkoh meupeuen. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kiban, Abu? Teungoh seumeubeuet ya, Abu. Kiban hana peue. Nya, nya. Nyan na bak ba, bak ba. Hana peue, maka biasa meurumpok ngon Umi Abah na meurumpok-rumpok kan? Iya. Padahai enggak ada bici, biar ada nyang laén tu bak ureueng nyoe. Gèt, gèt, gèt. Doa sama-sama, doa, doa. Gèt, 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 gèt. Salam. Beuka nyan. Jadi, meunyoe som, nyan ringan mu'nah saimah. Keu makanan kaméng nyan hana le habéh dana. Nyan tapeumpeung kon le kan, payah jak koh, ha? Maka jih munasabat keu geuyue peuteubiet jakeuet. Maka bermula dianya saimah, som nyan itu, maka dianya saimah, maka dianya ringan mu'nah. Ringan mu'nah itu pada makna ilat. Seolah-olah ilat geupeuwajéb zakeuet kan karena hana le habéh biaya. Sabab zakeuet nyoe kan membantu tujuan. Meunyoe ureueng nyang le habéh biaya, pane mungken geuyue bantu. Ha? Maka nyan pada makna ilat. Dan karena keadaan ilat itu kon sifeuet dengan sekira-kira zahir, dan karena keadaan ilat kon sifeuet dengan sekira-kira zahir, itu sebalik barang yang terdahulu ia. Nyoe peundapat Imam Haramain. Dan karena keadaan ilat kon sifeuet dengan sekira-kira zahir, itu khilaf barang yang terdahulu ia, yang geuitlak lé Imam Razi daripadanya akan ingkar sifeuet. Dan karena keadaannya hana munasabat, itu pada makna lakab, geuitlak Ibnu Hajib daripadanya akan kaul dengan sifeuet. Nyang ka keumbali keudeh lom nunggu. Nyan geudahulu muta'allaq ngon muta'alliq. Asai jih kan, geuitlak lé Imam Razi daripadanya akan ingkar sifeuet. Pakon? Karena keadaan ilat kon sifeuet. Nyang keumbali bak tamunoe. Secara zahir, watée kheun, wa likauni, nyang likot kabeh. Kabeh lé penjelasan tanya masalah saimah. Wa likaunil illat ghaira sifeuet, dan karena keadaan ilat kon sifeuet dengan sekira-kira zahir, nyang jeuet keu ilat inan kon sifeuet, miseue ghanam afri. Ha? Nyang jeuet keu ilat kon sifeuet. Dengan sekira-kira zahir khilaf barang nyang terdahulu ia. Meunyoe barang ilikot ia kheun sifeuet kan lafdzun muqayyadun lil akhar. Asai lafdzun muqayyadun lil akhar nyan mandum kheun sifeuet. Dan karena keadaan ilat kon sifeuet dengan sekira-kira zahir, hal keadaan sebalik barang yang terdahulu daripada musannif. Ha. Geuitlak tu lé Imam Razi. Geuitlak lé Imam Razi. Geuitlak lé Imam Razi daripadanya, geuitlak lé Imam Razi daripadanya, daripadanya, hoi, tapu, ma taqaddam, akan ingkar sifeuet. Akan ingkar sifeuet. Di dalam sifeuet nyang hana munasabat. Jadi, meunyoe Imam Razi geuitlak sifeuet nyang hana munasabat nyan, oh, ilat. Geuitlak lé Imam Razi daripadanya. Allah, oi, wa dhamir. Dan karena keadaan ilat kon sifeuet, geuitlak tu lé Imam Razi daripadanya musannif, ya, akan ingkar sifeuet. Dan karena keadaan kon munasabat bak makna lakab, sifeuet hana munasabat bak makna lakab, geuitlak lé Ibnu Hajib daripadanya ghairu munasabat akan kheun dengan sifeuet. Adapun selainnya daripada barang terdahulu, sareh daripadanya dengan ilat dan taraf dan adat dan syarat. Nyan dari likot, nah. Ban. Meunoe kheun Imam Haramain, sifeuet nyang hana munasabat geuingkar. Geuingkar sifeuet nyang hana munasabat. Peue geuingkar nyoe? Hana jeuet cok huköm mukhalafah, ha? Sifeuet nyang hana munasabat. Geuitlak lé Imam Razi daripadanya. Nyan bak na nya, na iwoe, iwoe nya. Nya peue? Punya. Punya. Ho tabô nyan. Khilaf barang. Di dalam na. Geuiktizar daripada Imam Razi dan Ibnu Hajib pada barang nyang nakal oleh keduanya, akannya barang daripada Imam Haramain. Imam Razi, Ibnu Hajib, mandua gobnyan geunakal pendapat, pendapat Imam Haramain. Pendapat Imam Haramain, sifeuet nyang hana munasabat deungon huköm, hanjeuet cok huköm mukhalafah. Geuitlak lé Imam Razi akan ingkar sifeuet. Oh, meunan na. Daripadanya Imam Haramain ju. Geuitlak oleh Imam Razi daripadanya kheun Imam Haramain meunoe, nyang nakal Imam Haramain, akan geuingkar sifeuet. Padahai Imam Haramain geupeugah, sifeuet nyang hana munasabat deungon huköm, nyan hanjeuet cok mafhum mukhalafah. Lé Imam Razi, karena sifeuet nyan hanjeuet keu ilat, ya kan? Karena keadaan ilat kan, karena keadaan ilat. Karena ilat nyang na bak wajéb keu meunoe, kon sifeuet nyang lahé meutuléh inan. Sifeuet nyang lahé kan afri nah. Kon sifeuet nyang lahé. Seubalik barang nyang teudahulu ia. Geuitlak lé Imam Razi daripadanya Imam Haramain akan ingkar sifeuet. Imam Haramain, Imam Razi watée geunakal Imam Haramain ka geujak peugah ju, Imam Haramain geuingkar sifeuet. Padahai nyang ingkar kon sifeut. Sifeut nyang hana munasabat bagi hukum. Nyang geutuléh lé Imam Haramain bahwa nyang geuingkar lé Imam Haramain sifeut nyang hana munasabat bagi hukum. Lé Imam Razi watée geunakal geuitlak, geupeugah laju sifeut. Nah, pakon geuitlak lé Imam Razi lagée nyan? Liqauni keu, karena keuadaan ilat kon sifeut. Berarti sifeut nyang na meutuléh nyan kon ilat, maka kira laju hana kira sifeut nyan. Di dalam, nanti baru dah keluar. Iktidar, geuiktidar. Jadi, geumakna geuiktidar, geubri alasan Imam Marazi dan Ibnu Hajib bak geunakal ata haba Imam Haramain. Dan diberitahukan dengan kheunnya khilafa ma taqaddam, di ateueh bahwa sungguh malhaz Imam Razi teumpat keurleng, teumpat sudut pandangnya Imam Razi seubalek barang nyang geuseubut lé musannif. Nyang geuseubut musannif kan, nyang kheun sifeut lafai nyang meukaét bagi nyang laén, ya. Ateueh nama na lafai nyang meukaét bagi nyang laén nyan geukheun sifeut. Nah. Lafai nyang na dikaitkan bagi nyang laén nyang laisa bisyartin nyan sifeut. Maka bermula kheunnya Imam Razi karena keadaan likaunihi ilat, nyan ilat bagi kheun atlaka. Ilah. Kheun atlaka Imam Razi ingkar sifeut, arti sifeut nyang hana munasabat. Nyan pat inan. Inan lé. Jadi, watée taeu dasar, geuitlak oleh Imam Razi daripadanya Imam Haramain akan ingkar sifeut. Padahai nyang geuingkar lé Imam Haramain kon sifeut nyang hana munasabat. Lé Imam Razi geuingkar. Watée geunakal ata Imam Haramain geupeugah sifeut laju. Diri sifeut nyan hana huköm mukhalafah. Nyan meunyoe sifeut nyan hana jeuet cok huköm mukhalafah, nyan seubalek daripada nyang jih lé musannif. Karena seubalek sudut pandang jih, meunyoe musannif kan, ya, kalon sifeut kan lafdzun muqayyadun lil akhar. Nyoe bicara bak afri nyan nyang masalah. Fil ghanam afri, afru. Fi, ya. Fil ghanam afri. Nyan afri nyan, nyan meunyoe meunurot musannif dasar tarikh likot nyan sifeut. Ka ya? Nyan sifeut. Tapi karena bak hadis fil ghanam afri nyan adalah hanjeuet keu ilat sifeut nyan, nyan sifeut nyan ka hanjeuet keu ilat. Pakon sifeut nyan hanjeuet keu ilat? Karena hana munasabah. Karena keadaan ilat kon sifeut dengan sekira-kira zahir. Sifeut nyang geutuléh nyan hanjeuet keu ilat dengan sekira-kira zahir. Maka neupeugah ju lé Imam Razi geuingkar sifeut. Geuingkar sifeut. Hana kira sifeut ju nyan. Makanya geupeugah khilafu ma taqaddam, nyan seubalek daripada malhaz musannif. Meunyoe malhaz musannif, al-afru nyan ka kira sifeut, ya kan? Tapi Imam Razi nyan hana kira sifeut. Pakon hana kira sifeut? Karena sifeut nyang tuléh nyan hanjeuet keu ilat. Muphom, eh? Karena keadaan ilat kon sifeut nyang ka zahir nyan, nyang jeuet keu ilat huköm bak fil ghanam afri zakatun kon sifeut nyang meutuléh nyan. Hah? Meugeuitlak teuk lé Imam Razi daripadanya Imam Haramain akan ingkar sifeut. Geupeugah nyan kon sifeut. Sah-sah mantong. Imam Haramain geupeugah al-afru nyan kon sifeut. Imam Razi. Al-afru nyan kon sifeut. Padahai mita takrif musannif, afru nyan teutap sifeut. Tapi pakon man cit beda-beda lé Imam Razi geupeugah kon sifeut? Gobnyan geupeugah nyan kon sifeut karena nyang jeuet keu ilat wajéb zakeuet inan kon afru nyan. Muphom, ah? Ka saboh. Nyan nyang keudua, nyoe masalah Ibnu Hajib cit. Sabab inoe mandua geunakal. Ibnu Hajib nakal ata Imam Haramain. Soe lom? Imam Razi nakal ata Imam Haramain. Nyoe ata Ibnu Hajib Latuman. Karena keadaan ghairu munasabat pada hukum, pada makna lakab, meuitlak lé Ibnu Hajib daripadanya Imam Haramain akan kheun deungon sifeuet. Nah. Inoe sifeuet nyang na bak fil ghanam afri nyan, kon nyan sifeuet nyan, nyan sifeuet nyan kon hana munasabat. Man ata hana munasabat pada makna lakab, geutuléh treuk bahwa geuitlak lé Ibnu Hajib daripadanya akan kheun deungon sifeuet. Ata nyan teutap geukheun deungon sifeuet, tapi sifeuet inan hana munasabat pada makna lakab. Karena keadaan sifeuet nyang hana munasabat pada makna lakab, meugeuitlak teuk lé Ibnu Hajib daripadanya Imam Haramain akan kheun deungon sifeuet. Jadi, geukheun cit deungon sifeuet, tapi sifeuet nyang hana munasabat. Dalam Karena buah sungguh nyang hana munasabat daripada pihak lakab, seolah-olahannya kon sifeuet. Maka di sinan hana meunentang di antara Imam Razi dan Ibnu Hajib dan misalnya musannif bak sama-sama nakal daripada Imam Haramain. Lhée droe ureuëng, lhée boh macam nakal. Ata Imam Haramain. Lôn ulang sigoe teuk keusimpulan. Lhée droe ureuëng, lhée boh macam nakal ata Imam Haramain. Lé musannif nyoe lam matan. Putra nakal lagée nyan. Geuingkar lé Imam Haramain sifeuet nyang hana munasabat bagi huköm. Ka titik. Lé Imam Ar-Razi geunakal. Geuingkar lé Imam Haramain akan sifeuet. Ha. Geuingkar ia akan sifeuet. Geunakal lé Ibnu Hajib bahwa geuitlak, kon ingkar. Geuitlak lé Ibnu Hajib bahwa Imam Haramain na berpendapat dengan sifeuet. Lhée boh nyan. Nyan lhée boh nyan hana meunentang. Sidroe peugah ingkar sifeuet, sidroe peugah seubut sifeuet, sidroe peugah sifeuet nyang hana munasabah huköm. Nyan hana meunentang lhée boh nyan. Hah? Hana meunentang pakon. Nyang peugah nyan kon sifeuet, karena sifeuet nyang nyan inan hanjeuet keu ilat. Lagée hana cit. Maka sah kheun, sah kheun bahwa afru nyan kon sifeuet. Nyan masalah afru. Afru nyan kon sifeuet pakon, karena jih hanjeuet keu ilat. Kheun musannif, afru nyan sifeuet. Tapi sifeuet nyang hana munasabat. Beutôi cit kah? Hah? Beutôi cit. Berarti ureuëng peugah nyan kon sifeuet, beutôi, karena pakon hanjeuet keu ilat. Sifeuet nyang hanjeuet keu ilat seolah-olah jih kon sifeuet. Ampat, kabeh. Nyan hana muphom ka keuh. Dah muphom, muphom mandum, di kampung tu ka jeuet. Ka jeuet peugah-peugah ka ju. Adapun selain sifat, selain sifat nyang hana munasabat, sifat-sifat laén daripada barang nyang ka na ilikot dum. Adapun selainnya sifeuet, nyang kon sifeuet, nyan meutada Imam Haramain. Adapun nyang selainnya sifat. Tanyoe nyang geuingkar keu nyoe sifeuet nyang hana munasabat, ya kan? Adapun selainnya sifat. Nyang kon nyang hana munasabat. Fasarraha minhu bil illat. Maka geusareh ia daripadanya ghair Deungon ilat. Geusareh laju. Ilat, zaraf, adat, syarat, innama, ma dan illa. Ka meusapat dua jih. Ma dan illa. Dan geuiem ya daripada nyang laén. Nyang laén nyang hana seubut musannif nyoe. Meunyoe Imam Haramain nyang laén geuiem. Wa huwa, dianya nyang geuiem nyan saban lagée ata nyang geuseubut cit. Jadi, watée tacok keusimpulan, Imam Haramain nyang laén saban cit lagée ata nyang ka geuseubut. Nyang na beda tok bak sifeuet nyang hana munasabah. Nyang kinan tasaboh. Adapun nyang laén daripada sifeuet nyang hana munasabah geusareh lé Imam Haramain daripada nyang laén ilat. Nyang geusareh itamong di dalam nyang jeuet cok huköm mukhalafah lah ilat, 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 ilat dan sebagainya. Dan nyang laén pakon ka geuiem, ata nyang ka geuiem nyan saban lagée ata geuseubut cit. Jadi keucok watée tacok keusimpulan, haba Imam Haramain nyang meunafi saboh tok, sifeuet nyang hana munasabah. Nyan nyang bak huköm lakab, pada makna lakab. Hanjeuet cok huköm mukhalafah. Keunan taba rentetan jih keunan. Kabeh nyan nyoe ka masalah lom. Oh, kudam. Lingkar lom sidroe treuk. Tak ada pendapat. Hah? Geuingkar lé saboh kaum adat tok nyang hana laén. Ingat lôn nyang hakikat sagai adat, tacok huköm mukhalafah. Nyang hakikat. Hah? Hah? Adat. Nyang laén jeuet. Maka kheun lé mereka itu kaum, "La yadullu ala mukhalafatil hukum." Sabab na hana tom na dalil di ateueh dalil mukhalafah bak huköm nyang leubeh di ateueh nyan. Ya, sabab nyang leubeh jeuet. Istighfar 170 goe, 100 na peue. Hah? Bèk takheun istighfar 70 goe, leubeh hanjeuet. Ha. Hah? Jadi nyan nyang ikab lôn. Hantom lôn kalon meunyoe mukhalafah leubeh seubalek huköm. Atau kureueng daripada nyan, keucuali karinah. Berarti nyang tukang tunyok kon diri lafai mantok nyan, peue cit, gara-gara karinah. Adapun mufhum muafakat, maka sepakat mereka itu di ateueh jeuet keu hujahnya mufhum muafakat. Walau ikhtilaf mereka itu daripada tarik dilalah. Ya, anu ya. Bak mufhum mukhalafah inan na khilaf. Na nyang peugah jeuet cok keu hujah, na nyang peugah hanjeuet. Tapi meunyoe mufhum muafakat, mandum sepakat keu jeuet cok hujah. Toh dalil hareuem teumupoh, mufhum muafakat. Nyan hana nyang peugah, meunyoe bak lôn nyan hana keu dalil, hana nyang peugah nyan sidroe. Meunyoe mufhum muafakat ngon mantok hana meusidroe nyang peugah hanjeuet cok huköm hanjeuet cok keu hujah. Man cara hujah jih akai beda-beda. Na nyang peugah lafziyah, na nyang peugah qiyasiyah, na nyang peugah mafhumiyah. Nyan inan akai fi tariki dilalah alih akai nyang na khilaf. Nyang na khilaf bak tarik dilalah, ha? Ban. Ka habéh nyan, nyoe ka masalah lom. Kok jih tanyoe, nyoe beuet masalah tapi. Ha? Nyang peureulèe beuet masalah, beuet gaya. Sabe lam masalah. Maka udah dawa na masalah gampang mantong. Saboh dua boh kan masalah. Kamoe ideh sijeuem lapan boh masalah. Sijeuem nyan lapan boh masalah bak tagrak-grak ulèe. Man dawa tabloe tanoh, utang 100 juta, gampang mantong. Saboh masalah. Hah? Saboh masalah. Maunah nampak. Hah? Utang. Kaya peubloe tanoh lom, bloe lom, utang lom. Hana nyang masalah. Ai peue masalah man tanoh. Hah? Hana ngon peue tabayeue, treuk beungèh cok sat. Meukayak tawar dah bloe. Hah? Ya, ban. Pakon? Karena ka sering lam masalah. Jadi, sijeuem lapan boh masalah. Mau tatawa, ka sithon sigoe masalah, kan gampang dah. Hah? Ya, hana jeuet beban. Mam nyang ureueng beuet bermasalah, Bang. Tamah ilom. Tamah ilom. Nyang ureueng beuet bansalah tamah. Mungkin bèk masalah. Hana masalah. Tapi hadapi masalah, pun masalah. Masalatun. Nyoe ka masalah lom. Bermula ghayah dikatakan mantok. Nyang ghayah nyan na kheun ki nyan mantok isyarah jih ghayah. Sebagaimana barang terdahulu pakon, karena tabadurnya kepada zihin. Jameun meunan nyoe kampung nyoe syedara. Nyoe itu nyang inoe kiban lé tabadur lam zihin. Iplueng lam zihin. Ha, itu hati iplueng. Ha? Langsung terlintas lam pikiran, ghayah nyan langsung terlintas. Sebalik jih. Ha. Pajoh bu hingga troe, di watèe ka troe bèk pajoh lé. Nyan langsung meunan jih meubayang jih. Bèk pajoh bu hingga troe, watèe troe meunan pajoh sit, nyan ka kon, hana keu hingga troe. Ha? Ha, bahasa Arab meunan. Watèe troe baru piôh. Dan bermula yang hak, bahwa sungguhnya ghayah nyan bèk mantok jih. Mafhum cit, mafhum mukhalafah jih. Bèk tameulam mantok. Sabab mantok hana inan. Na contoh likot dideh. Hatta tankihu zaujan akhar. Nyang meutuléh likot kan fala tahillu. Hana haleue ureueng inong nyang ka lheueh tataleuek lé sehingga meunikah ureueng agam laén, ya. Ya. Ha, berarti nyang ghayah inan putra apabila ka lheueh meunikah agam laén, ka haleue nyang hana tuléh likot. Maka jih pendapat nyoe geupeugah mafhum. Kama taqaddam. Ha. Mafhum. Mafhum nan. Dan hana lazim daripada tabadur sesuatu kepada zihin bahwa nyan na mantok. Memang keu tapahami ghayah nyan cepat that. Tapi han lazim ban cepat teulintas lam pikeran keunan nyan keu mantok ju hana. Kadang mafhum pih jih na bagah mafhum. Na sit cepat melintas keu pikiran. Yatluhu. Yatluhu syartu. Yang diiring akannya ghayah oleh syarat. Jadi huköm syarat saban lagèe huköm ghayah cit. Nyan syarat nyan walau bagah teulintas lam pikeran jih mafhum cit nyan syarat. Nyan makna diiring. Makna diiring ka beudôh tepat-tepat dua. Huköm geuiring. Huköm nyang seubut bak ghayah tanyoe ka nyang mafhum. Meunan cit iyup ghayah nyan syarat. Karena hana geukheun lé sidroe-droe ureueng bahwa sungguhnya syarat mantok. Ha, maka jih leubeh tinggi ghayah ngon syarat. Meunyoe ghayah na nyang peugah mantok, meunyoe syarat hana nyang peugah mantok. Mafhum syarat. Mafhum syarat nyan hana nyang peugah mantok. Dan sabit pada martabat ghayah innama saboh treuk hasar. Hasar nyan sateut ngon martabat ghayah. Dan selagi akan datang pendapat bahwa sungguhnya ghayah itamong mantok cit. Man mantok bil isyarah, kon mantok sarahah. Kon mantok nyang sareh. Ha, mantok isyarah, kama taqaddam. Dan bermula misalnya pada demikian, damir paseue di antara mubtada dan khabar. Dan telah terdahulu ilikot bahwa sungguh martabat ghayah santeut ia, mengiringi ia akan martabat nafi dan istisna. La alima illa Zaidun. Nyan martabat. Nyoe ka geupeunyata martabat maséng-maséng. Iyup nyan barô sifeuet munasabat. Jadi nyang paleng tinggi ghayah. Iyup nyan barô sifeuet munasabat. Mengiringi ianya sifeuet munasabat akan syarat. Sifeuet munasabat nyan iyup syarat jih. Ghayah, syarat, barô sifeuet munasabat. Karena bahwa sungguh sebahagian si qail dengannya itu mukhalafah ia pada sifat. Karena bahwa sungguh sebahagian qail dengannya sifat munasabat itu geumukhalafah ia pada sifat. Pakon sifat nyoe iyup syarat jih? Karena na ureuëng nyang peugah hana mafhum mukhalafah bak sifat munasabat. Na ureuëng nyang ingkar likot kah? Na ureuëng nyang ingkar. Na ureuëng nyang hana teurimong. Hah? Sifat nyang munasabat nyoe na ureuëng nyang hana teurimong keu cok huköm mukhalafah. Na peundapat lôn peulaén. Jadi karena na peundapat nyang peugah hana teurimong, maka jih duek iyup syarat. Karena sebahagian qail dengannya sifat itu geumukhalafah ia pada sifat. Ha? Maka iyup nyan lom mutlak sifat. Beuh na munasabat beuh hana. Phom na sifat nyang munasabat. Ha, nyan mutlak sifat, bina sifat-sifat laén nyoe nyang ka contoh likot nunggu jai. Ha? Kalau kujai contoh sifat kan, lafzun muqayyadun lil akhar kan? Ha, ila nah. Ha, maka mutlak sifat iyup nyan. Nyang kon adat lé, hana siadat. Pane mutlak sifat nyan? Daripada na'at, hal, daraf, ilat nyang hana munasabat. Ha. Maka bermula dianya sifat itu sama mandum jih. Sifat-sifat tanyoe na'at, hal, daraf, nyan saban mandum tingkat, mengiringi ia akan sifat nyang munasabat. Ijih di baroh, ha, keu awak Aceh seukatan. Ha, ijih di baroh, iyup. Ha. Ha, iyup. Iyup sifat munasabat. Bang gua Aceh Selatan. Na Aceh Selatan, Meulaboh. Ha. Oh, Lhok Nibong ai. Pak dah. Nyang pak oh Aceh Selatan. Nyan Meulaboh hana nyang bahasa. Ha. Iyup peue bahasa Meulaboh? Bagus dia kau betul ya. Oke, pura-pura. Ini oke, pura-pura. Meuteue baroh dah ke hana beutôi nyan. Baroh sin. Memang lagèe bahasa. Baroh. Iyup arti jih. Meunyoe keudeh, meunyoe keu baroh peue? Tunong baroh. Meunyoe iyup? Baroh. Oke. Oke. Jadi meunyoe baroh keudeh, meunyoe baroh iyup. Dalam bahasa ada mungkin mangat. Ini dia ni bahasa aneuk jamé ya. Padang Pariaman. Padang Sidempuan. Toh dia. Sabab jalur nyan, nah, jalur laôt nyan, nyan padang dia lah. Toh kan? Sabab ni, pai dia toh padang, dia dah jak keudeh padang. Salah, dia keudeh jak meunyoe padang. Keudeh ju, oh, man nangkeuh dah laôt rhot. Selatan. Selatan ho, keudeh. Keudeh jih utara. Selatan keudeh. Keudeh selatan nah, keudeh utara. Selatan utara nama. Beuka nyan. Nyang ka hana teungoh kan, nyoe sabab hék tu, saya ke pos 11 kan. Pos 11 hék tu. Hék that beu pos 11. That jai pala tu. Min, oi! Ayo, yu! Pakai blum, baru blum yang ada aku ni. Dah peugah mah, tak dek ukée blum likot. Beuka nyan. Alian lom barô, uyueb nyan lom adat posisi. Mengiringi nyang adat ka meuteugor pakon. Karena geuingkar lé saboh kaum, kon bak ureueng ingkar bak adat. Ban dabeuet meunan nyoe kan? Geuingkar lé saboh kaum beuginyan adat, keutiadaan nyang ingkar kaum, lam seulainnya dal di likot. Au ma nyan, hai, hai. Nyan tapeugah meunoe, takdim ma'mul. Nyan paleng akhé muphom. Pakon? Karena geudakwa lé ulama bayan dalam fan ma'ani. Akan peue geudakwa, akan diberi faedahnya ikhtisas. Karena geufaham daripada teumpat warid kalam nyang balaghah. Ya. Dan geumukhalafah akan mereka itu oleh Ibnu Hajib dan Abu Hayyan pada demikian. Ha. Hana setuju lé, ya, Ibnu Hajib dan Abu Hayyan keu ulama bayan. Bermula ikhtisas yang diberi faedahkan hasar. Bermula ikhtisas yang diberi faedahkan hasar. Jadi, watèe kheun ikhtisas kan khusus keunan, hana cok hukum mukhalafah, ha? Khusus keunan. Nah, tinggai likot. Barang yang dikehendaki ikhtisas dengan sebut. Ya kan? Barang yang dikehendaki ikhtisas dengan sebut hana cok hukum mukhalafah. Sedangkan sebut takdim ma'mul di ateueh amil, nyoe adalah bahagian daripada ikhtisas. Maka hana cok hukum mukhalafah. Maka jih paleng yub dua. Ha, paleng yub. Geujaweueb lé Ibnu Hajib, ada ikhtisas nyan ikhtisas untuk hasar. Kon ikhtisas untuk sebut, ikhtisas untuk hasar. Yang melengkapi di ateueh nafi hukum bak laén. Sebagaimana barang dia kalam mereka itu. Khilaf bagi Syekh Imam, yaitu ayah daripada musannif. Sekira-kira geupeuseubut asbatahu, sekira-kira geupeuseubut ianya ayah musannif akannya ikhtisas, geukheun ya hana dia itu hasar. Nyan kreueh lom ayah musannif. Geumubuet ayah geuh. Nyoe ka geumubuet ayah geuh. Nyan kon hasar nyan. Kon hasar. Hanya saja dianya kasad untuk khusus rajihah khususiat. Contoh, karena buah seunguyang khas, lagèe poh si Zaid dengan geunisbah kepada mutlak poh. Terkadang-kadang geukasad pada peukhabar dengannya keu rajihah khususiat. Maka geudatangkan dengan lafai-lafainya pada martabatnya. Dan terkadang-kadang dikasadkan rajihah khususnya, lagèe khusus dengan maf'ul. Jadi, ipoh si Zaid, soe poh? Poh si Zaid, geuyue poh si Zaid. Nyan kadang-kadang makna geuyue poh si Zaid, kadang-kadang mutlak poh geukasad. Keu rajihah khusus. Nyang penting jih meunan tumpoh. Hah? Na kadang-kadang buet geukasad rajihah khususiat. Beumaf'ul nyan, khusus maf'ul nyan, harus si Zaid nyang poh. Pakon? Karena gèt that anggap penting, ihtimam. Jadi na dua macam. Kadang-kadang kan ureueng watèe dineuk yue sesuatu bak geutanyoe, kadang-kadang memang na ikasad maf'ul. Tapi kadang-kadang hana meutingat keu maf'ul, penting dia beuna tapeubuet. Ha, pula jampli, nyang maksud jih kan pula jampli, beuna keureuja. Adak pula bingkui jeuet sin. Ha? Kadang-kadang nyan kata, tapi kadang-kadang mesti jampli nyang laén. Ha, na dua macam. Muphom kan? Ha. Jadi tapeukhabar dengannya na dua macam. Tapeukhabar dengan darbinya na dua macam. Na nyang hanya untuk takasad keu darbi tok. Pokoknya beuna teujadi darbi. Hana takasad khususiat. Tapi datang dengan lafai-lafai pada martabat, barangkapeue lafai laén jeuet inan nan. Asai bak teumpat duek Zaidun nyan barangkapeue jeuet, si Uma jeuet, si Bakar jeuet, lumpu jeuet. Nyang penting si nyan bri sumpoh dah. Ha. Na cit nyang kasad khususiat. Khusus maf'ul, beusizet sinan jeuet laén. Meunyoe laén bèk poh. Nyan kadang-kadang na ihtimam. Maka watèe ka lagèe nyan didahulukan akan lafainya karena diberi faedah demikian. Jadi, tujuan daripada geupeuawai Zaidun darabta akan si Zaid ka tapoh adalah tujuan jih untuk memberi faedah khususiat. Maka hana cok hukum, maka hana pada ikhtisas itu barang pada hasar. Nyan hana roh lam hasar meunyoe nyan cara tujuan. Karena untuk peugah khususiat, kon untuk peugah bèk bak ureueng laén. Untuk peugah karena tanyoe brat that taanggap penting si Zaid. Hanya saja datanglah demikian pada iyyaka na'budu, man bak iyyaka na'budu man lagèe nyang simpom. Jeuet taseumah laén-laén lom sabab nyang teubuk khususiat. Ha? Jeuet taseumah laén lom. Nyan kon lah, karena ka maklum deungon bahwa kail jih ureuëng mukmin, hana jiseumah lé ureuëng mukmin nyang kon Allah. Keusimpulan, bahwa sungguh takdim na faedah untuk ihtimam. Terkadang-kadang geujampu keupadanya hasar nyang jeuet keu teubiet nyang laén. Jadi, pih ada nyang laén, takdim nyan tujuan. Meunyoe tujuan untuk ihtimam, nyan hana teubiet laén. Karena brat geuanggap penting nyan. Ha? Meunyoe tujuan untuk hasar, nyan baru teubiet ureuëng ata nyang laén. Geupiléh lé peundapat nyang lé musannif lam syarah Mukhtasar dan geusyarah keupada nyang disinoe deungon kheunnya dakwa ulama bayan. Karena ulama bayan keunan geudakwa, peue geudakwa, dibri faedah ikhtisas jih. Ha? Seugeudaulu takdimu ma haqqu ta'khur memberi faedah ikhtisar, keu hasar. Apa hana mandum daripada beuet. Nyang jameun ka sép dakek, takadum ma haqqu ta'khur mandum. Mandum adalah untuk hasar, hasar mandum ini. Rupanya ka keu luwah that kitab nyang dikata beuet. Nah, bana. Oh, dak mendengar? Oh, mendengar. Ka dua. Lhèe uroe ya? Uroe lhèe ya? Lhèe ya, na lhèe ya? Na meuthèe ku, na. Lhèe ya. Ha? Lhèe uroe ka. Nyan kadang ka lhèe uroe, dua uroe treuk. Ha, hana thèe ka malam. Na that malam? Oh, nuna ka pri lah, umum. Ka jiancang-ancang nyoe program. Teumalam ka lasa ka bèk singoh ka bèk lusa ka dawa, uroe Rabu ka dawa. Ha, bèk dedek that sih. Beli ukeue teujak lom. Nyan na watèe ya. Nanti na watèe ya pi. Nyang hana teucok watèe sih ka hana, ha? Ha. Jak lom. Deng gurèe ka tamat lam kitab Jam'ul Jawami' pulang mat. Ha? Jam'ul Jawami' ka tamat. Habéh kitab. Tinggai syuruh talkhis kita-kita rawa, ya. Nah, ulang-ulang di yo, juju. Itu na. Kita ayub nyan, suluk ureueng droe ni. Ni peugah suluk lé ureueng droe ni. Ha? Peugah ju di luwa gampông puasa buat. Tu dia hanya, na kegiatan, ha? Nampak peugah. Oh, woe keunoe. Nyang peugah suluk woe keunoe. Nyang hana teumpat laén. Ha? Woe keu? Woe keunoe. Peugah suluk inoe. Hôi namiet lhèe droe, nyoe suluk meutamah. Ha? Nyang hanjeuet kadang, nyang hanjeuet bak dayah droe, bak dayah droe ini. Ha, nyang geubi idin, hana namiet kegiatan-kegiatan ibadat meudah nyang laén tu. Suluk. Nyang ék limong droe, limong droe. Enteh lé tiga. Lhèe droe ka jeuet ureueng. Keudroe tapi bèk keu gob mah. Apa? Keudroe dua ngat seulamat buet dah. Peugah suluk. Hana peue suluk mantek. Ha? Ya. Soe nyang siap, woe keunoe nyoe. Oke, din meuuroe ulôn wak peusulok aneuk miet di mantek jih, cok empat aneuk miet lhèe droe. Peubeuet jih mantek nyoe, limong uroe limong malam. Na idin nyoe na pu. Lôn hana peugah beuet meudeh sabab beuet nyang galak keudroe, teuseram tem beuet. Nyang hana ya, peuleh meulumpoh keudroe. Mai keudroe ju inoe. Hah. Alhamdulillah nyoe. Hana jih that. Teuseram tem beuet, beuet ju beuet meumasab-sab ju beuet. Bèk piôh-piôh ju. Nyang manfaat Aceh. Na mantong manfaat Aceh. Hah? Ya, nyoe. Nyang bèk teubeuh watèe, ya. Nyang bèk teubeuh watèe. Untuk jeuet bagah jeuet kitab. Ha, tapi ka fokus. Lagèe nan daeu na jeuet pun hana. Ha? Hana buat mula. Nyang rekam pun han jeuet man, tak mula, tak kheun keu aneuk miet. Tak meunoe-meunoe. Ha? Nyang hana empat mula jeuet, jeuet. Nyang keu nyang kitab pun. Ha? Kheun langsong. Ha. Meunan. Ban. Jeuet na. Nyang mungken idéh-idéh ka. Peugah teulô. Cok ju lom watèe ron tang kosong watèe. Lom nyang teupeue geuh jameun, leubeh-leubeh aju. Tulok tapi. Ha? Nyoe mungken di. Ék tapeutheun leuen siminggu pih. Ka mada. Ron mantong jeuet tamah ilang. Sibuleuen dua goe. Meuroe. Neukhatam kitab. Sabab nyang sidroe kadang beu, meunyoe leubeh gèt, meunyoe hana murit lom sidroe nyoe. Di kama. Peugah aju nyoe lakèe meu'ah siat lom, ngon khalut meuroe. Dua milék baca kitab tapi. Cok lé uroe nyoe, lé uroe hana peugah-peugah haba lé, hana lôn nyan. Mudah imang lé. Takot ingat keu ngon. Memang lagèe nyan. Nyan na beuet bak pimpinan, tak beuet undang, ha? Bèk desya ada. Beuet. Di selang-seling hana beuet nyan, ukama aju. Ha? Cok kitab saboh nyan. Lhèe uroe. Nyan bèk peukaru-peukaru lôn lhèe uroe lé. Lhèe uroe mantong tu tapeugah haba lom. Tu tajak lom nyang galak na. Memang hana taprogram udép lagèe nyan. Habéh, tajai ka habéh. Mang 10 thôn dia, ka 10 thôn ka habéh udép. Ha? Peue tamah lom 10 thôn treuk mah. Ha. Na keuseumpatan. Lagèe lôn na di jameun na, nyan nyang hék tamulang pih, takira lheueh habéh watèe. Nyan tapeupah lheueh watèe ka lheueh tacarah, Sahih-Sahih Bukhari, Sahih-Sahih Muslim mah. Nyoe hana tarumpok. Ka habéh watèe, tuwo-tuwo di jameun nyoe. Peugah suluk. Ni peugah ju bak teumpat droe tu. Kami hana meuhojak woe keunoe. Biar ateueh lôn neusuluk. Puih. Awamé. Cok. Hai polé, ha? Alah, apa? Tiep uroe simalam ka teuma. Alah, peuék madam. Madam mah. Oh, Jarumiah lé, peuék madam. Memang peuék ju keu mantek, usul fiqh, warakat, ha? Bayan, peuék ju jih. Tu puasa meunan cit. Alah, puasa hana lôn peuhabéh watèe lhèe, suluk lé. Ha, mah. Suluk lé mah. Meuramé that ureueng nyoe puasa peugah suluk biasa hai. Ramé that ureueng dayah. Hase dia puasa ka suluk dayah, ha. Suluk ibadat. Ha, sibuleuen puasa nyan. Nyoe ka jeuet ju sibuleuen limong uroe nyan pih ka hék tu. Na nyang geulakèe meuhali. Iji cara jih bèk cok keu beuban. Jih cok, jih santai-santai tau deh. Bèk cok keu beuban hai datang. Ah, beuna keudeh. Keng-keng droe tu. Hana tadek ka abéh mau droe kita kena. Pulang tengah. Tiep uroe teungoh tru. Kotré mah. Teh. Bèk tapiké keu janji luwa, luwa singoh urusan. Nyang urusan luwa nyan seuleusai mandum dia kata bon tu. Bèk tapiké han seuleusai. Nyoe dah seuleusai uroe nyoe, han seuleusai tu. Hai lôn peugah nyan cit meudoa bersama di Mudi ya. Memang ka hana teuh, ka hana mangat. Tapi ada hana mangat, komitmen deungon lam suluk, lakèe keuuzuran tu, ha. Ya. Memang ka hana mangat, ha. Memang hana mangat. Tren-tren tu mangat keudroe. Memang meunan. Hai ka lewat, ka seuleusai ka? Ka seuleusai. Hai ka lheueh meudoa inoe, saban sih. Ni ureueng na. Ma ureueng pandang ka itu. Ureueng nyang hana teupeue lakèe di. Nyan nyang jih. Nyan contoh cara meunan cit. Ya, beutôi aneuk miet. Dari inoe yôh putroe aneuk miet keudéh u Lamlo, mana buet tu? Hah? Lamlo dah putroe aneuk miet. Nyan tawoe lom hék dah. Pi geutanyoe pajan watèe sang seudeh keu hana jadi yatim, hai. Putroe aneuk miet u Lamlo hék tu, jiôh that. Ha, alasan deungon sulok kitab, ha. Kecuali na pengajian-pengajian keudéh jeuet tatamong. Nyang keuh han jeuet putroe aneuk miet beungoh pengajian malam. Hai tem teumpat ku jibeuhék udép. Ha? Undeh kon jeuet ju putroe aneuk miet seupôt kah? Han jeuet beungoh putroe aneuk miet. Malam pengajian. Até that preh pih. Teuka teubiet jih ka lheueh gata nah. Ka lagèe ka seulamat, limong uroe ka seulamat lé. Jeuet taistirahat nyoe, jeuet takhém-khém keudroe teuh. Nyoe bak putroe aneuk miet jeuet takhém. Takot ikhém aneuk miet singoh raya-raya that. Bèk-bèk raya ikhém, hana peue-peue pih ka ikhém lé. Hah? Nyang ka payah. Maka Mas'alatun. Masalah. Innama dengan kasri. Innama ka lheueh ulama. Innama dengan kasri tabaca. Neukheun lé Teungku Amudi dan Abu Hayyan lagèe saban ngon kheun Abu Hanifah daripada jumlah barang yang terdahulu ia daripadanya Abu Hanifah. Peue neukheun, bermula innama itu hana diberi faedah ia akan asar. Nyang ka brat lom. Nyoe ka geutakek nyoe mandum nyoe. Beuet ju geutanyoe. Ka hék tabeuet jameun innama ada asar, ya. Troh keunoe ka hana beri faedah ia akan asar. Pakon? Karena bahwa sungguh innama itu, bahwa sungguh inna taukid. Ma ziyadah. Peue pasai asar? Ma ziyadah. Ziyadah kafah. Makna ziyadah kafah, ziyadah nyang jeuet keu meumada, arti jih dipeubateue ma jih. Ka meumada inna, inna tu. Jadi meuhana ma nyan jih hana meumada, hana kafah lom, hana sempurna jih lom. Meunyoe hana ma, hana sempurna inna nyan lom. Ha? Payah beuna isim ngon khabar. Begitu ka geupeuduek ma, ka kafah jih. Ka sempurna. Nyan laén mandum nyan. Kalla, fi'il madhi jih hana sempurna meunyoe hana fa'il. Tapi watèe ka geupeuduek ma, ka jeuet jih. Kallama jih. Kasura, kasuram ma. Inna, inna ma. Rubba meunan cit. Rubba jih lakèe kasrah ukeue huruf jar. Peujar isim semata-mata kan. Tapi bang kana ma hana peureulèe jih. Rubba rajulun karimun laqituhu. Ya, ini. Hah? Rubbama, ya. Rubbama. Nyang nyan ma kafah kan. Ma kafah, ma tukang peusempurna. Kafah nyan kan sempurna. Islam kafah. Itu nyang bèk Islam kafah, ma kafah, ma kafah. Ma kafah. Ampôn surah, ya. Bèk hana surah tu. Ma ziyadah kafah, peue arti kafah nyan, ya. Ha? Sempurna. Watèe kheun sempurna peue? Hana meuhajat di. Ziyadah kafah. Gak kheun ziyadah hana makna. Hana makna jih ma nyan. Maka hana diberi faedah ia akan nafi yang melengkapi di ateuehnya nafi oleh asar. Yang melengkapi di ateuehnya nafi oleh asar. Jadi, hana ibri faedah ata nyang ibri faedah lé asar. Meunyo ibri faedah lé asar kan dibri faedah nafi nyang laén. Ya kan? Meunyo inoe hana. Dan di ateueh demikian na hadis Muslim, "Innamar riba fin nasi'ah." Han kalian. "Innamar riba fin nasi'ah." Hanya saja bermula riba itu pada nasi'ah. Ha. Nyan keuhai keunan innama inan. Sang-sang riba hanya tok bak nasi'ah, nyang laén hana riba. Padahai dum riba, riba qarar, riba fadal. Ya kan? Ka riba gara-gara nasi'ah di teulat jok. Kredit. Ni riba karena teulat jok iwad nah. Nasiah. Hah? Kredit. Jadi, watée geupeugah inan hadis, hanya saja riba pada kredit tok, entah riba laén hana. Padahai riba fadal seubut ijma lah. Mana kalau hana teunafi, inan membuktikan inan manyo kan faedah hasad. Nyang ban cara lah. Hai hadis lah. Nyoe ka hék tafai kah? Peue tatafai jameun toh keunoe ka abéh meunoe. Abang nyang tafai tanyoe jameun ata intisari. Pendapat-pendapat kuat nah. Ban ka toh keunoe meugeureuh-reuh lé mandum. Wa in taqaddamahu khilafun keudeh. Wastifadatun nafyi fi ba'dil mawadhi' min kharij. Walau terdahulu akannya, ho nya, jeuet nya lian. Innama. Terdahulu akannya riba fadal oleh khilaf. Ya, keunan. Terdahulu akannya diberi faedah nafi oleh khilaf, walaupun na khilaf tentang na diberi faedah nafi lé hasar peue hana. Dan bermula diberi faedah nafi bak sebahagian teumpat na goe, nyan ka na amrun kharij. Hana kontinu jih, hana sabe bri faedah nafi. Meunyo hana sabe bri faedah nafi, berarti kon diri jih nyang bri faedah nafi nyan. Amrun kharij. Meunyo diri jih hana berarti. Berarti hana hasar jih. Toh contoh, "Innama ilahukum Allah." Nyan diberi faedah nafi kan keu nyang laén kan. Maka bahwasanya itu ka disiapkan bagi rad di ateueh si mukhatabin, pada diiktikad mereka itu na Tuhan selain Allah. Nyan gara-gara nyan diberi faedah nafi. Gara-gara iktikad na amrun kharij. Ka habéh sapo. Nyang keu hana tulak nyan. Nyan mendapat kreueh nyan. Nah, itu untuk aneuk miet jameun nyan. Innama ada hasar. Hah? Untuk aneuk miet. Teuka rayeuk ka kon. Nyang keu geudeubang nyan. Habéh dak pendapat lé ulée inoe. Neukheun lé Syekh Abu Ishaq Asy-Syairazi. Abu Ishaq na dua, Abu Ishaq Isfiraini, Abu Ishaq Syairazi. Ini nyang karang Muhadzab. Nyang karang Muhadzab. Nyoe sayang nyan dia-dia noh nyan tutoe UU. Bak urbah keudroe tu. Bak urbah keudroe. Sabab bak U ka geupula. Bak U teuma keudroe. Jadi maka jih ukeue watèe ukeue kau dalam. Watèe jih. Jadi ka angén bahaya, na padum bak ka rubah. Sampai-sampai nyang lé rubah. Sabai kalon lé nyang panyang-panyang nyan roh hana geuék. Deungroe. Dia hanya mé-mé yue u. Nyang teungoh nyang tiga. Ka peugah bak aneuk miet. Bak u tuha-tuha that. Sabab na ureueng po bak u nyoe na umu 60 thon ka. Peugah manyak-manyak lôn ka na bak u nyan. Ha, trép umu nyan. Manyak-manyak u nyan jameun ka na bak u nyan. Nyoe ka na 60 umu ka. Keu meunan. Amu ureueng po mantong ka abéh rubah kan, tinggai bak u. Di udeb nyoe hana manyang, hana trép udeb nyoe. Tuha bak u nyoe. Nyoe tapula bak u, ban lahé tapula bak u sibak. Nyan, gohlom rayeuk bak u ka meuninggai nyoe. Tuha bak u nyoe. Keu jih hana hayeue that jih udeb. Hana trép that. Nyoe ureueng pula bak u nyoe ka abéh meuninggai meunoe. Nyang po bak u asli. Na aneuk-aneuk pih hana jeuet geubleut lé. Hai ka tuha that. Ya, ya. Beuka nyan. Putra kheun Abu Ishaq Syirazi dan Imam Al-Ghazali, sahib Abu Hasan. Dan sahib Imam Ghazali, Abu Hasan nan geuh. Abu Hasan Ilkia. Nyan, cok ju nyang ganjé-ganjé. Meunyoe na tiang nan, mi, bèk tiang bak biya sabe. Teuma nyan tiang bak biya cukup le ka sama-sama lôn hana teuingat nyoe. Hana teuingat lôn keu soe lôn jok. Ha? Soe nan boh? Ilkia. Hasan Ilkia. Cok ju kubah ju bak kita, teungoh hana teuingat lé. Bèk malèe. Nang ngon Nabi aja beutiga ka cerita dom. Ha? Teungoh ibeuet tafsir. Ha. Meurumpok deungon lé, soe na han soe lé. Lagèe ikheun. Rok singoh meunan aneuk teungoh ibeuet. Teungoh ibeuet ka cerita-cerita rok meunan aneuk nyoe keubunan. Watèe ka meunan meurumpok ngon Abia. Soe nan dia? Tak kupeugah jameun. Bibi kubah. Lé Hizkil biar soe di. Ha? Hizkil dah. Ha? Makanya, nyan ada pacok nyoe, nyoe game dia pura-pura. Ikot Ghazali ka biasa ka. Syairazi ka biasa. Nyoe Ilkia. Al-Hirasi lom. Ilkia Hirasi. Jadi kan hayeue jih beda lah. Teugeu tu Ilkia. Ya. Meunyoe peuinong peugah. Sampai ku dagau. Lagèe lôn boh nan aneuk keumuen, Fahdia lôn boh nan. Na teungku ka peucicam. Pi jih nyoe boh nan lé Abia, dah susah ke? Karena dari lok-lok kamu Fahdon nyan jih rimueng na jih. Fahdia. Padahai kon Ihdi peutunyok. Tatamah fa bak ujong. Kan jeuet keu Fahdi kah? Fahdi, maka beri petunjuk olehmu. Ha? Kan Fahdun rimueng ke? Ha? Fahdia, meunyoe na saboh teuk, ayu tasere ju. Fahdia, Fahdia kuma. Weh, dah. Nyoe na itu tadi Aisyah, pih itu Fatimah, pih itu wong. Sapiah, pih itu wong. Ka keuh dari tasere nyan ju. Nyoe meunan cit, Ilki jeuet boh. Nyoe pui miaya kan inong hana ga. Ilkia. Hah? Oh, meunaya na ga mi pai contoh Ilkia nyoe. Na ga Ilkia, Ilkia. Hah? Ha. Tamah Ilkia, hah? Ya, peraja pakai. Karena mana peraja ai, Pak. Ya, ya, peraja kai, ya. Peraja kaya apa? Göt. Jeuet ngon ureueng tuha. Ya, hanjeuet ngon ié nom. Nangén hanjeuet jih. Raja kaya nyang kamé jeuet dipajoh. Nyan bak kaya rayeuk, kaya ubeut jeuet. Nyan bak kaya rayeuk jeuet, kaya ubeut. Nyan bak kaya rayeuk keu ikat kamé. Pihak eu ti dah baru droeneuh. Nyoe peue peraja kaya kan? Droeneuh peue kamé kan? Nyan lé eu lé peue kaya rayeuk, peue kaya ubeut. Meunyoe kaya rayeuk, ka diikat droeneuh. Nampun wét-wét. Ha, teuh. Tapi meunyoe bak kaya ubeut nyan jeuet jeuet keu makanan kan? Pajoh sabé nyoe. Sigoe-goe tawök kan. Ha, nyoe. Ha, nyoe peraja kaya bahaya cit. Cit kadang-kadang lé nyoe kaya rayeuk, peue kaya ubeut. Nyan eu droeneuh. Oh, meunyoe droeneuh kleueng, jeuet nah. Main-main cuma kaya, ya. Ha. Hana upu aja. Man bana eu droeneuh kaméng tu kan. Nyang ka bahaya aju. Ikan. Kaméng. Bukan. Ka jeuet nyan nyoe Ilkia. Ubah, ya. Hana payah tanyong na ni, non ka lé tanyong lé ureueng gampông, ha. Hai tanyong di. Hana payah telepon lôn lé. Mami kira-kira lagak that ben bibi keu gom tu kubah keudroe. Ilkia. Al-Hirasi lom. Bèk hewan muftarih tu. Neukasrah hamzah dan kaf, maknanya pada logat al-farsu. Al-farsu ko. Al-farisu buah, faris buah. Farsul kabir ko, brat ko yo. Kuda raya, oh, biku nyang lawan KM tu. Kuda raya, oh, hati. Bèk. Bedak ya, dia yang berarti kuda brat yuk ke. Nya arti farsnya kan, artinya kan? Arti hirasi ya. Hirasi peue ilkia? Hirasi, jadi kuda raya. Meu ilki peue? Laka, lakaya, lakau. Huh? Ilkia. Ilkia hirasi nyan. Kuda raya artinya. Tang ureueng tu, ureueng penunggang kuda kadang. Ureueng pacuan kuda kadang. Awak pacuan kuda raya. Makna hirasi. Kuda raya awak na na. Terayo itu peue nyang na iplueng pah tiga. Jeuet keu atlet lomba lari. Dan Imam Razi, putra kheun ureueng nyan cukôp ramé geukheun-kheun na, tufidul hasar. Nyang nyan tadi apa? Diberi faedah nama kan hasar. Yang melengkapi meunyoe ka diberi faedah hasar, di ateueh nafi hukum daripada nyang kon mazkur. Ata nyang kon mantok, nyang kon mazkur nyan hukum nafi. Innama kama Zaidun. Hanya saja nyang dong si Zaid, berarti hana idong lé si Uma. Atau nafi nyang kon hukum daripada mazkur. Hanya saja beureulah si Zaid nyang dong, arti jih hana iduek, ha, mandua jeuet. Adakala si Zaid nyang tahasar, nyang kon si Zaid hana dong, adakala dong nyang tahasar, si Zaid hana duek. Nyan peue na ni? Fahman nah. Fahman. Wa qila nutqan. Diberi faedah hasar secara mufhum. Pendapat ki mantok bil isyarah. Nyang kena watèe geubalek ibarat sang putra ka. Fahman mufhum. Nutqan mantok. Secara mufhum memberi faedah. Kama taqaddam. Karena tabadur hasar kepada zihin daripadanya innama. Walau dimu'aradhahkan bak sebagian tempat dengan barang, dianya barang itu yang ka didahulukan di ateuehnya. Sebagaimana barang pada hadis ar-riba nyang sabe. Memang kadang saboh ladôm teumpat hana berfaedah hasar nunggu. Dan hana jiôh pada beri faedah murakkab akan barang nyang hana diberi faedah akannya lé juzuk-juzuknya murakkab. Dan hana geuseubut lé musannif akan Imam Haramain beserta kheunnya Imam Haramain dengan innama. Sebagaimana barang yang terdahulu, karena bahwa sungguhnya Imam Haramain hana geutasreh dengan bahwa sungguh innama nyan mufhum dan hana geutasreh kepada mantok. Innama nyan hana kira mufhum, hana geutasreh kepada mantok. Nyang ka geulak pendapat na. Jadi, nyang tabadur lam pikiran innama nyoe hasar. Walau bak sebahagian tempat kadang-kadang memang hana hasar lagèe nyang ka geupeugah likot bak hadis innama riba kan nah. Dah hana jiôh. Pada beri faedah murakkab barang nyang hana beri faedah lé juzuk-juzuknya. Hana jeuet keu ba'id. Hana jiôh bahwa sungguh ifadah murakkab. Hana jiôh pada ifadah murakkab, akan peue diberi faedah lé murakkab barang nyang hana diberi faedah akannya lé juzuk-juzuknya. Oh, surah. Ileukot innama hana bri faedah hasar. Dengan sesungguh barang yang dimurakkabkan. Dengan bahwa sungguh innama hana dibri faedah hasar. Ngon peue geurat? Dengan bahwa sungguh barang yang dimurakkabkan akan dianya innama daripada keduanya. Wa huwa inna dan ma. Bahwa sungguh ma yang dimurakkabkan, bahwa sungguh barang dimurakkabkan akan innama daripada keduanya. Oh, peue? Dengan in dan ma, inna dan ma. Dengan inna dan ma dimurakkabkan daripada keduanya. Dianya inna dan ma hana dibri faedah ia akan hasar. Maka hana dibri faedah oleh dianya akan hasar yang disyarahkan dengan keunya karena bahwasanya itu inna yang muakkad. Hasil jih bahwa sungguh murakkab terkadang dibri faedah akan barang yang hana, oh, meunan nah. Hai. Ata ilikot dalil phon that meunoe. Nyang peugah hana bri faedah hasar keudeh nah. Alasan ideh. La tufidul hasar lah. Pakon? Karena bahwa sungguh innama nyan inna muakkad dan ma zaidah. Inna muakkad dan ma zaidah hana meuikat ngon hasar bacut pih. Kemudian geujaweueb treuk, oh meunoe. Ibri faedah di murakkab. Watée ka meusapat ibri faedah. Kadang-kadang watée meusapat na faedah barang nyang hana faedah watée tapeugleh-peugleh. Keudeh rupanya. Jadi, mi alasan jih meunoe peue, hai meugleh-meugleh mantong hana hasar dua ai. Peue lom tapeusapat. Ya, ni nyan jawaban. Geujaweueb treuk, bahwa sungguh barang nyang dibri faedah lé murakkab, barang nyang hana dibri faedah lé juzuk. Memang lé inna dan ma hana dibri faedah hasar, tapi kadang-kadang watée murakkab, ka na nyang jawaban. Amphon. Hana peue jih, hana jih, hana peue kitab. Hana payah nyan jih. Nyan peungalaman lôn nyang meungkai mah. Jih meuhana jeuet, hana peue piôh lé, tapi ulée beukeunan din. Ulée nyu. Piôh lé duek-duek lé tu tak lom. Jih deuh keudroe. Sabab ilmu nyan sideuh. Nyan tabaca nyoe panen manoe. Ka hana meutabeuet bitan. Ka peue nyang deuh kan? Cap deuh, cap deuh, cap deuh, peue nyang deuh. Na soe sah sabe. Nya, bom nyang kan deuh peue peugah manyong. Meunoe hana deuh dudoe ka? Ka deuh. Nyi ilmu nyoe tak deuh. Peue nyang deuh nyang peugah? Nyang hana deuh deuh ka, ka na peue peugah. Tapi meunyo yakin deuh. Nyan jameun glah-glah emang nyan hana nyang di kitab bak teungku-teungku. Sabab watée tatanyong geukheun meunoe, alah pike keudroe laju. Keu meunan. Ladôm na cit, cit surah likot sikot. Hai, dan watée siat gai. Di surah gai likot lé lom. Na siat lagée hai payah kitab. Ha, dan jih taduek, tapike sabe nyan. Teuhai. Nyan memang meunan. Bèk ya-ya keuhana jeuet nah. Pi, pikiran pike sabe nyan. Teuk deuh sabab mubleb jih, bleb, bleb, bleb deh. Ha? Pike lé ureueng na soe sa. Na soe sa. Memang lagèe nyan kan peue deuh. Nyan dak droe nyang teurimong ka nyang deuh kah? Deuh ya até, meunyo nyan hana deuh. Hek tableue-bleue hana deuh. Nyoe ladôm geureukang neudeungoe. Hana, hana, meutabeuh, ha, beh han sewat deh, peureulèe deungoe lam. Tadeungoe. Mau roh mau malam. Pajan tabaca, pajan tadeungoe. Ha? Mau watèe meukarat ya seumeubeuet kan tu, tadeungoe bak nyang peunteng nyan mantong. Tapi nyoe hai tempo mah. Hana cerita jih nyoe. Ya ulang lé, ata kali tabeuet belaan, taneudeungoe reukaman, meuteuk beuh hana lé. Tu taneuh éh sidroe taneudeungoe han, mangat tadeungoe lagu keudroe tu. Nyoe tadeungoe lagu. Nyoe tadeungoe lagu hana payah pike. Nyoe tadeungoe reukaman nyoe payah. Payah pike hai tem. Beutôi meunan sih, beutôi nyoe, beutôi na jeda nyoe siat kadang-kadang kan. Ta-eu kitab lé siat nyoe untuk mangat tateupeue pai hana muphom, hana, hai tem. Hai, meunyoe ka hai di depan, peue tamah lom. Peue tamah lom watèe-watèe jeda. Meunyoe teungoh lam nyoe pih ha. Hai, memang payah dah. Pulom nyoe kana HP memang that bahaya udép. Cit roh mat keudroe HP. Kok le pih watèe pih. Ha, saboh beurita tadeungoe nyan ka 15 minit. Nyan tabaca surah Waqiah habéh. Yasin, tinggai Yasin Waqiah. That payah ju. Cuman keu tingak deuh, meurot nyang tingak-tingak teuka hana peunteng, tapi peungeut di sinoe. Pulang meunemi nyang hana tinggai. Meuntri payah ju. Mahom. Biôh that manfaat keu beuet. Bukan hanya bak peugah gob tiga dia peugah. Kan ni Nabi nyoe kamoe kan HP nyoe untuk eu kamus. Siap kan? Nyoe nyang ka troh keunoe mau uroe, nyang ka tasulok kitab. Nan-nan ka sulok kitab, ka sulok HP. Nyan santeut watèe ka HP ngon kitab. Payah dah HP nyan mah. Ancô ureueng mina. Manhom ukeue nyang ka ancô ureueng nyan. Hana meuteuk pula japli-japli keu na péng, ah. Meuteuk pike di péng hana geuh tu. Memang hana pat tapeujih, ya. Nyang keu tapeugeusé-geusé keudroe teubiet mah hana mangat ngon ureueng tu, ya. Hék tu. Hana mangat ngon ureueng. Memang bahaya. Nyang bi tapeuturot habéh tu. Hah? Habéh kehidupan nyoe. Donya akhirat rugoe. Donya si rugoe tu. Hana meurumpok baca Waqiah meusigoe habéh. Ka rugoe, ban na raseuki bacut. Ka hék tamita, hampa beulajar. Beuka. Nyan ka lôn peugah haba mangat kan? Nyan dah kheun kitab hék. Wa innama, annama tabaca. Dan bermula annama tabaca dengan patah, itu bermula asah bahwa sungguh huruf anna padanya annama min haitsu bahwa sungguhnya daripada afrad inna, nyan furu' daripada inna di jih nyan yang dikasrahkan. Maka bermula dianya inna itu asal. Pakon? Karena inna terkaya dengan ma'mul. Peue jeuet inna asal anna furu'? Karena inna jih hana payah na gob ilikot. Hah? Terkaya dengan ma'mulnya pada ifadah. Dengan sebalik maftuhah anna. Karena anna jih beuna ma'mul. Watèe ka na ma'mul, peureulèe keu gob. Watèe peureulèe gob jih bak manzilah mufrad. Bak manzilah mufrad. Maka jih bak manzilah murakkab, nyoe bak manzilah mufrad, maka jih furu'. Hah? Furu'. Wa qila, dan bermula qi maftuhah asal. Meunyoe peundapat qi asal jih anna patah. Karena bahwa sungguh mufrad itu asal bagi murakkab. Ya, rupanya. Ai, meunyoe inna manzilah murakkab, meunyoe anna manzilah mufrad. Asal jih peue asal murakkab, asal mufrad, asal mufrad, mufrad asal murakkab. Peundapat qi mandua asal. Karena baginya itu na mahal yang jatuh. Karena baginya na mahal yang jatuh. Ianya mahal padanya yang jatuh. Karena bahwa sungguh baginya tiap-tiap itu na hal peue mahal. Hukum tuléh. Na mahal yang jatuh. Ianya tiap-tiap padanya mahal ketiadaan yang lain. Karena jih maséng-maséng na teumpat iduek droe. Inna pat-pat iduek, anna pat-pat iduek. Wa min samma, dan dari karena ini di sana, dianya anna yang patah furu' daripada kasrah, pendapat yang kuat kan? Min ajli dzalika, daripada karena demikian yang lazim baginya anna keu furu' daripada inna, far'iyah annama dengan patah bagi innama, meufuru' annama bagi innama idda'a Zamakhsyari, geudakwa lé Teungku Zamakhsyari. Ya, nyan Mu'tazilah nyan. Dalam kitab tafsir geuh nyan, "Qul innama yuha ilayya innama ilahukum ilahu wahid." Geuikot akannya lé Baidawi padanya. Akan peue geudakwa, akan bri faedahnya annama akan hasar. Qul innama, katakan hanya sanya geuwahyu keupada lôn. Nyan ka biet-biet na, geuwahyu keupada lôn. Ha. Hanya geuwahyu keupada lôn, kon guru laén. Hai masa awai nyan. Ha? Ha, di hasar. Lagée innama cit. Karena barang nyang seubut, ianya barang bagi asal, seubut bagi furu'. Anna asal jih kan inna meunoe. Meunyoe inna na faedah hasar, furu' pih berfaedah hasar. Sekira-kira hana mu'arid, hana sesuatu nyang tukang mu'aradah deungoe, nyang tukang peunafi. Hana mu'arid. Dan bermula asal teunafinya, watée ta-eu huköm asal teunafinya hasar nunggu. Dan bermula Zamakhsyari, walau geutasreh ianya Zamakhsyari dengan ini teumpat ambil geuh nyan, yaitu ayat, bak ayat ju geucok, akan kuat kalamnya yang mengisyarah ia kepadanya. Dan bermula Zamakhsyari, walau hana geutasreh ianya Zamakhsyari dengan ini ma'khad, itu kuat kalam Zamakhsyari. Tusyiru ilaih. Yang mengisyarah ianya kuat, tusyiru ilaih. Dan bermula Zamakhsyari walau hana geutasreh ia dengan ini ma'khad. Hana geupeugah Zamakhsyari nyan teumpat peugah nyan. Bermula Zamakhsyari, hana ho kabar dia. Bermula Zamakhsyari, walau hana geutasreh ianya Zamakhsyari dengan ini teumpat ma'khad, dengan ini teumpat pegangan. Dengan ini ma'khad yang kuatlah kalamnya. Itu walau hana geutasreh, tapi na mengisyarah ianya tusyiru ilaih. Peue? Dan bermula Zamakhsyari. Nah. Walau hana geutasreh ianya Zamakhsyari dengan ini ma'khad. Nyang jeuet ma'khad nyoe kan ayat. Ini teumpat ambil hana geutasreh akan kuat kalamnya, niscaya. Dan itu tusyiru ilaih. Mana? Betul. Jadi, Zamakhsyari walaupun hana geutasreh teumpat ma'khad geuh nyan bak ayat tanyoe, tapi na meuisyarah keunan. Ha? Na meuisyarah. Makna ayat di hadis ini peue man? Barang nyang kheun bahwa sungguh wahyu kepada Rasulullah, nyan kan Nabi kheun, "Innama yuha ilayya." Innama, qul innama yuha ilayya innama ilahukum ilahu wahid. Artinya, pada perintah Allah yang dikasarkan di ateueh istitar. Istitar. Satrullah dengan wahdaniyah. Na meulampaui ia kepada bahwa na lah Tuhan lagée laénnya, hal kadang ta'addud, kama alaihil mukhatibun. Bermula makna ini ayat, "Innama ilahukum ilahu wahid." Keu nyan ya. Hah? Pat na? Kon. Qul innama yuha ilayya innama ilahukum ilahun wahid. Katakan innama yuha. Annama, na nama na, annama kah? Annama ilahukum ilahu wahid. Qul innama, apa innama? Qul innama yuha ilayya annama, ya, ilahukum ilahu wahid. Ya, nyan bak anna, nyan hasa, beda peugah na Tuhan nyang dua. Tuhan satu. Yue teuh pulé isti'sar pu istitar. Isti'sar. Ya. Oh. Kon ta. Nyang keu kapah nyan. Bermula makna ayat tadong di ateueh pendapat ini Zamakhsyari, itu barang ya kheun lé Zamakhsyari akannya, bahwa sungguh wahyu kepada Nabi Muhammad Rasul pada tentang urusan Allah dikasarkan di ateueh asar, di ateueh isti'sar, isti'sar, di ateueh geuutamakan Allah, asar dih kan mengutamakan, di ateueh mengutamakan Allah dengan wahdaniyah, khusus Allah dengan wahdaniyah, na peugah. Isti'sar. Ha? Di ateueh khusus Allah dengan wahdaniyah, hana melampaui akan wahdaniyah kepada bahwa na lah ilahun, saban lagée lainnya hal keadaan ta'adud. Sebagaimana barang di ateuehnya ureuëng mukhatibun, ureuëng nyang khitab. Ureuëng nyang khitab qul nyan para ahli mukhatabah. Ureuëng nyang deungoe qul nyan, ureuëng-ureuëng kafé dianggap Allah ta'adud. Hah? Dianggap Allah ta'adud. Keuneuk peugah, la yatajawaz. Wahdaniyah Allah, ilahu wahid nyan, wahdaniyah Allah hana iplueng keu laén. Hanya bak Allah nyang na wahdaniyah. Nyoe ka contoh lom. Biu treuk. Taputôh bak masalah nyoe. Nyang ka masalah altaf, insya Allah. Ka troh 50 ôn ka? 60 ôn ka troh? 50 ôn ka troh? Ka? 50 ôn. Nyoe 3 uroe, 3 uroe di 60 ôn. 3 uroe 30 ôn hai. Hah? 53 ôn. 53 ôn. Ka jeuet 60 ôn. Siuroe simalam 20 ôn. 5 uroe 100 ôn. Keu hana meudoa lom. Kureueng dua boh watée. Hati-hati bak ureuëng meuninggai dan doa. Hah? Singoh, teupeu singoh, hana dapeuet. Teumalam singoh hana dapeuet, teupeu singoh hana. Nyan simalam treuk malam Rabu, uroe Rabu ka jeuet beurangkat. Ha, abak dah karat that 10 uroe hana mat. Teuima lé. Uroe Rabu ka teupiyôh. Santai-santai, santai-santai. Jadi, 5, 10, 15, 20. Nyan tem beuet berarti dua, sibuleuen tabeuet, jam kan? Tamat 20 jilid dah. Sibuleuen tabeuet. Nggak sithon berarti, sibuleuen nggak sithon beuet. Di Mudi jameun 2 thon tamat. Seupôt, tiep-tiep seupôt baca lé Abu. Tiep seupôt nah, 2 thon tamat. Bah. Nyang tatem suluk. Sibuleuen. Nyang ka koh uroe Jumat, ka koh Muhammadiyah, ka koh seumayang meu'en. Hah? Ka koh na beuet meulah sasa lom, hah? Sibuleuen. Hai sulok 10 jeuem. Peugah sulok lé kondiu, dua-dua boh watèe, ya. Ureueng malam. Pertama kita ubit-ubit lé saboh. Beuka. Dan misal demikian kheun nyan Allah Taala, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun." Ketahuilah hai, tapi nasihat nyang oleh Allah. Beutateupeue gata, ketahuilah, hanya saja bermula kehidupan dunia itu la'ibun wa lahwun. Itu adalah permainan dan lahwun. La'ib main-main, lahwun main-main, zinah, hiasan lom, tafakhur, bangga. Iradah ia buah seunggu dunia, hana ia kecuali si ini urusan nyang muhaqarat. Urusan-urusan nyang hina nu. Adapun bermula ibadat, kurba, nyan baru urusan akhirat. Karena pakon? Karena zahir hasil uroe akhirat. Nyang keujeuet nyoe sumber bèk cok dunia inoe. Ada hasil jih uroe akhirat. Ibadat. Peue ibadat-ibadat mantong seupôt tan. Hasil memang hana jinoe. Ha? Nyan memang nyan ka hasar nyan contoh ya. Ya kan? Memang nyan di donya nyoe jih si la'ibun, lahwun, that-that that buet tu. That-that that ju. Donya nyoe that-that that ju. Ha? Habéh-habéh. Ha, habéh susah. Habéh susah. Sabé masalah. Sabé lah masalah. Nama manyak-manyak bisa lah masalah tu. Di gampông tu masalah. Laju bak beuet lé ureueng chik tu bèk masalah lé. Ha? Teuka troh dayah keunoe, nyoe masalah, ureueng chik masalah. Pertama, padahai tujuan tu beugadang masalah, ha? Teuka troh dayah ka. Nyoe masalah pih nyoe. Masalah lom. Ka rayeuk tu masalah tu. Ada meukawen pih rayeuk lom masalah. Ka na, lam masalah tu pih. Dalam perjalanan beuet pih cukup le masalah. Dalam perjalanan beuet untuk taék ujoe-ujoe lah. Dah. Cit brat jih. Ha, bana. Brat mak bak tabeuet, bak tamulang. Ha. Mengaji tu kitab, bak jeuet kitab, lalu tamulang-mulang na item jeuet han. Kan tambah macam tu. Tamulang item jeuet tu. Teuh taeu kitab ha teupeu eu. Ka han tamulang ha teupeu eu, peue nyang taeu jeuet tu. Ha? Brat. Tapaksa-paksa ni. Ha, jeuet deh bak gob. Ka rayeuk. Ka hana dayah. Hana habéh masalah hana dayah, meutamah lom. Ha? Sampai maté dia masalah. Nyan na nyang jeuet keu ibadat nyan kan. Manakala lé musannif akan beri faedahnya akan hasar daripada ha? Peue nyang tanukhi? Ha? Peue? Mau bijéh pulang. Naka lé musannif akan beri faedahnya annama akan hasar. Dari pane teuma nakal, oh, na ureueng. Daripada tanukhi pula. Pan. Fil aqsal qarib. Tanukhi dengan takhfif nun. Tan baca jih. Tan. Tanwukhi. Tanwukhi. Pat teuma lam kitab Aqsal Qarib. Lam kitab Aqsal Aqsal karim, kan na rumoh kita, aqsal karim. Nyan dak deungon nan mi jizin. Nyan ba gét ujong kan. Aqsal qarib. Tengok. Sona ni aqsal. Ada kaiken tu gagal. Ada pino lucu dia tengok. Hah? Aqsal qarib. Hah? Kan dah gabung kitab nyang dasar makna. Kuasa kitab dengan aqsal qarib. Fala tunafi juga kena. Baina wasfihi. Ya. Nang kitab ma. Ha? Nang kitab ku nyang puh. Aqsal. Jadi tanda yue sena ureueng ukeue jih nafi nyang kitab. Ha? Sena ureueng ukeue ka nafi nyang kitab. Man pakon penyebab ya buat aqsal qarib, ha? Sehabih-habih hampir. Bagah that muphom. Jadi makanya taboh nan min aqsal qarib bagah that muphom lumpu. Ha? Muhammad Aqsal Qarib. Nyang gelar Muhammad Aqsal Qarib, ha? Hai Muhammad dia, dia that ah. Sonan Aqsal Qarib. Tuléh ju sampéng. Lumbok ka Ilkiah. Aqsal Qarib. Nyan neupiké ka lheueh singoh na puhai na seutôt. Singoh na seutôt tu hana pun hana lé kitab, hana empat lé. Lagak Aqsal Qarib. Ha? Sonan ni Aqsal Qarib. Bèk Tanukhi, Tanukhi nyan hai dong baca ego hai that. Dan sampai pada akhirnya, lagèe Ibnu Hisham. Nyang geudakwa ia akan isyarah, Ibnu Hisham idda'a, geudakwa ia akan isyarah kepada barang di ateuehnya jumhur pane teuma daripada keukai anna padanya di ateueh masdariyah, beserta geukafahnya anna dengan ma. Kafah. Kafiha. Beserta geukafahnya, geusudahinya, geusempurnakannya inna dengan ma. Walau hana geutasreh oleh mereka itu dengan demikian pada barang dimaklumkan karena geupeumada dengan keadaannya inna, dengan keadaannya inna fiha. Padanya masdariyah daripada afrad anna. Dan di ateueh ini maknanya, dan di ateueh ini itu makna ayat yang pertama, ma yuha ilayya innama ilahukum, kan? Pada urusan ilahun, nah. Ilahun, pada urusan ilahun, illa hana geuwahyu keupada lôn pada urusan keutuhanan keucuali wahdaniyah nyang geuwahyu. Ma antum alaihi minal isyrak, tidak adalah kamu di ateuehnya ilahun nyang wahdaniyah nyan daripada isyrak. Dan bermula makna kedua, i'lamu, teupeue olehmu akan hina dunia, Teungku. Mana innamal hayatud dunya, i'lamu, teupeue olehmu akan keuhinaan dunia. Maka bék gata utamakan akan dunia, wala tu'siruna, bék gata utamakan akan dunia di ateueh akhirat, nyang jalilah akhirat nyan nyang mulia. Maka keukai anna dalam dua boh ayat mantong di ateueh makna masdariyah, sabab geutakwil keu masdar. Geutakwil keu masdar. Bah sungguh anna, maka keukailah anna lam dua boh ayat di ateueh masdariyah, kafin fi husulil maksud, itu ka mada pada hasil maksud dengan keduanya. Dua boh ayat daripada nafi syirik. Dengan keduanya dua boh ayat saja, putra dua boh ayat, meunyoe ayat yang pertama nafi syirik daripada Allah dan hina dunia. Hasil maksud. Na ka Ibnu Hisham likot. Nah, hana. Ilikot innama dengan fathah pendapat asah bahwa sungguh huruf anna padanya itu furu' inna. Dan sabit pada kheun nyang musannif lagée Ibnu Hisham. Dan sabit pada kheun nyang musannif lagée Ibnu Hisham nyang geudakwa ia itu keunan. Yang didakwa Ibnu Hisham itu isyarah kepada ma alaihi jumhur, barang yang berpendapat lé jumhur tentang innama nyan. Putra pendapat jumhur annama, ya, daripada keukai anna padanya. Daripada keukai anna fiha. Keukai anna padanya ayat bunoe di ateueh masdariyahnya, beserta geukafahnya dengan ma. Ji mantong keukai di ateueh makna masdariyah nyoe. Hana faedah hasar. Walau hana geutasreh lé mereka itu ulama dengan demikian pada barang yang dimaklumkan. Walau hana geutasreh, pakon hana geutasreh? Karena ka meumada dengan keadaannya annama padanya ayat daripada afrad inna. Dan di ateueh ini keuh nyan, mantong kekal di ateueh makna masdar, itu makna ayat yang pertama, ma yuha ilayya fi amril ilahi illa wahdaniyah. Annama ilahukum ilahu wahid, kan? Nah, artinya, la ma antum alaihi. Ya. Watée geuboh makna ayat, hana geutasreh kepada di ateueh ini tu makna ayat. Watée boh makna masdariyah kiban. Barang yang diwahyukan kepada lôn pada urusan Tuhan kecuali wahdaniyah. Tidaklah kamu di ateuehnya Allah itu daripada isyrak. Meunyoe makna kedua, innamu hakarata dunya. Hakarata dunya nyan. Hakarata dunya geude-geude nyan. Maka bék gata utamakan di ateueh akhirat. Maka keukailah anna lam dua boh ayat di ateueh masdariyah. Lagi yang kafin yang meumada pada hasil maksud. Jadi untuk hasil maksud ayatnya ka meumada hana payah hasar di. Kan tujuan ayatnya untuk menafi yang lain. Ha? Tujuan untuk seubut ata keunan inan. Bak surah Ilahun geuneuk seubut wahdaniyah Allah. Bak surah innama dunya meunoe geuneuk seubut hina dunya. Kan geuneuk peugah ata laén hana hina, hana. Ka meumada nyan keu maksud, nyan keu dalil bahwa anna nyan hana berfaedah hasar. Nyan keu meunan. Wallahu a'lam bishawab. Ka deungoe sa.